Helo, Dewin. Helo, Dotty. Sut ydych chi? Beth, Dotty? Rwyt ti'n teimlo'n gyffroes? Pam? Rwyt ti'n mynd ar dy wyliau? Yn y Bala Lŵn? I ble ydych chi'n mynd? Dewin? Dotty? I ble ydych chi'n mynd? Dewin? Dotty? Lle ydych chi? O, dyna chi. Beth ydych chi wedi wneud lawr fyna? O, wedi dod ar wyliau i weld beth sydd yn Llanberis. Beth amdani, blant? Ydych chi am fynd ar antur gyda nhw? I ble awn ni gyntaf? Mae'n wlyb, mae'n fawr, mae'n hardd. Mae Dewin a Dotty wedi cyrraedd llyn Padarn. Mae llyn Padarn yn fawr, fawr iawn. Mae cwch bach yn arnofio ar y dŵr. Ydych chi'n clywed sŵn? Pa sŵn yw hwn? Wrth gwrs, sŵn hwyaden. Helo, hwyaid! Mae'r hwyaid yn hoffi nofio yn y llyn. Ble nesa, Dewin a Dotty? Ydych chi'n clywed sŵn? Pa sŵn yw hwn? Waw! Sŵn tren stêm! Mae'r tren yn chwethu mwg mawr i'r awyr. Dŵf, dŵf! I ffwrdd â ni! I ble awn ni nesa? Ydych chi'n clywed sŵn? Pa sŵn yw hwn? Wrth gwrs, sŵn dafad. Helo, defaid! Mae defaid yn anifeiliaid annwyl iawn. Mae Dotty yn hoffi defaid. I ble awn ni nesa? Mae'n hen, mae'n fawr, mae ganddo waliau carreg. Mae Dewin a Dotty wedi cyrraedd Castell Dolbadarn. Mae Castell Dolbadarn yn hen, hen iawn. Mae Dewin yn hoffi cestyll. Wel, mae Dewin a Dotty wedi cael llawer o hwyl ar eu gwyliau yn Llanberis. Tybed ble awn nhw nesa yn y Bala Lŵn. Ymunwch â ni eto cyn hir i gael gweld. Hwyl fawr!